Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. فقد قال عمر رضي الله عنه: تأدبوا وتعلموا. وبعد. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taala Nusrat Ahlul Quran wa Sunnah mojlisor tamam dustó ahbab ólor dua, aró zeto mojlisor modde añár boyan foóñsan Allah dua goró, añára beggúnor dua loiyóre Allah añáre bála raikké. Allah onorar óite ahal wa iyal beggúnore sehet afiyot rakíballa, iman amolor dourot rakíballa dua gorír. Allah añára beggúnore sehet afiyot dan gorón, iman amolor dourot loiyóre tákit fariballa toufik dan goijjón. Amin ya rabbal alamin. Aijja onorar samne maiyafua de morotfua ar nizor fuzzíaindor mutaallek, bou zamai ar fuzzíaindor mutaallek 8 lomboror boyan. Allama Zulfikar damat barakatuhu íbaye lekédde, Oçáttun Umar roziyallahu anhu formaiyé, "Ta'addabu summa ta'allamu", tuáñra fuaindóre adob cíko, yárfore dini elóm cíkka do. Te adob cíkar mazé zaiyóre, 8 lomboror mazé zaiyóre, 8 lomboror boyanor mazé aziya Allama Zulfikar damat barakatuhu lekédde, hodé bicí boro nekir ham ziyán añára añárar fuaindóre cíkaiyum, yían ki hoit faróni? Yían óilde ar zonoré duk nodon. Duk híba áte mariyóre óile óuk, zubane hotá hoiyóre óile óuk, duk nodon, yían nizor fuzzíaindóre cíko. Fuzzíaindóre hoóde, "Ó fut, ó futain, ó zíain, yían bicí nekir ham, sóabor ham." Honnán? Ar zonoré duk nodon. Ar zon loiyóre hoijja nogorón. Yían cíko hoódde yían. Hoóde kiyá, fuain zettór mazé ekka ekka buddí ó, híyantu dóra fuain ókkole hoziya gorá cúru goré. Báiye báiye hoijja goré, báiye boine hoijja goré, boine boine goré. Éilla góror dhakór manúic ólor fuain loiyóre ki goré, hoijja goré. Ziínor dára maa bafottún ocórmani ówa foré, perecani uthá foré. Baás ottór mazé farar hákemor mazé, hákemor hañsé bisar zagói de enó asé. Fuaindór fuaindór hoijja loiyóre. Baás ottór mazé fuaindór hoijja loiyóre murobbi ókkolóttu maramari ói zagói de endilla yó asé. Ótfaine zata, ítallai nizor fuzzíaindóre añára adob cíkaiyum de, ó futain, honó góttu baár mikká niyóilla de óile, góror bútore tákile bái boin ezzon ezzone hoziya nogoríba. Góror baáre niyóilla de óile oinno honó kiyór fuain loiyóre hoziya fosad nogoríba. Kiyá? Allah tabaraka wa taala Kuranor mazé formaiyé, "Innallaha la yuhibbul mufsidin." Allah fosad goróiya ólore muhábbot nogoré. Toh fuzzíaindóre añára hoiyúm de, Allaye Kuran, Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé bóle formaiyé de, tuáñra hoziya nogoijjó, "Wala tufsidu fil ard." Allah Kuranor mazé formaiyé, "Wala tufsidu fil ard." Tuáñra zominor mazé fosad nogoijjó, kiyá? "Innallaha la yuhibbul mufsidin." Allah fosad goróiya ólore muhábbot nogoré. Ei hísafe añára ze bou zamai así, endilla bou zamai hoziya nogoijjúm, endilla yárfore zaiyóre dhákor manúic loi hoziya nogoijjúm, yían toó asé de asé. Añárar fuzzíaindóre añára ki cíkaiyum? Ar zon loiyóre hoziya nogoríbolla ki goijjúm? Taalim diyum, cíkka diyum. Ótfaine ze hotá. Sáñte sáñte ar zonor dile duk fade, Éilla hotá nohoibálla ki goríyum, añára cíkka diyum. Ótfaine de hotá. Sáñte sáñte yiáno hoi diyum de, ar zonoré dile duk fa de éilla hotá hon, ar zon loi hoziya gorón, iín Allaye fosón nogoré. Ótfaine de hotá. Ehónor zomanar maddé manúic ókkol ezzon ezzon loiré hoziya gorá, ezzon ezzonoré doró hotá hoó ebba asán óigiyé goi. Kiyá asán óiye de, mobáil bair de. Mobáilottú ehón ehón mesej diyóre ek decóttu ek decór maddé galali gorít fare, dile duk fa de éilla hotá hoit fare. Ótfaine de hotá. Sáñte sáñte añára nizor fuain dóre yiáno hoiyúm, Allar gór Baitullah Córiforé báñgonottún aró bicí boro ar zonor dil báñgi felon. Hozorot Umar roziyallahu anhuye Baitullah Córiforé sámne goríyore hoiyé dé, "Ó Baitullah, tor bicí fozilot asé. Yián aññí mani, biccác gorí, aññí ekerar gorír, kintu tottún aró ekkán fozilot ola jinis yián óilde kiyán hoilé maincór dil. Hoddé uggúa maincór dil báñgon yián Baitullah Córiforé báñgonottún aró aññí dhoóñr en mone gorí." Ítolla añára nize yó ar zone duk fa de, dil báñgi zaibo de éilla hotá nohoiyúm. Ar zone añár hotá fúniyóre hañde de dhíkka zaiyóre éndilla doró hotá nohoiyúm. Sáñte sáñte añára añárar fuain dóre yó taalim diyum de doró hotá nohoibálla. Hás gorí bou zamair dormiyanor maddé bouwe zamairé, zamaiye bouwore bicí doró hotá ókkol hoó de éilla bicí asé. Taratari doró hotá hoó, doró hotáttu hoijja dhoóñr ói zagói. Ítolla añára bou zamaiye ezzon ezzonoré doró hotá nohoiyúm, baáror maincóre nohoiyúm, sáñte sáñte añára fuain dóre taalim diyum de, ki nohoibálla, doró hotá nohoibálla. Ar zonor dil naras ó de, dil bezar ó de, éilla hotá nohoibálla añára taalim diyum. Kiyá dil, ar zonor dil báñgi felon yián Baitullah Córifottún aró, Baitullah Córiforé báñgonottún aró bicí boro en aññí buzí en hoddé Hozorot Umar roziyallahu anhuye. Ibá dui lombóror hólifa. Ítolla añára sob somoi hotá hoiyúm de, añárar fuain dóre hotá cíkiyam de, ar zonottú dua niyele fán. Ar zonor dil báñgi zaibo de éilla hotá nize nohoiyúm, fuain dóre nocíkaiyúm. Allah añáráre hás gorí, añárar fuain dóre maincór loi hoziya goráttu basait faribálla, adob cíkait faribálla, dile duk fa de éilla hotá nize yó hoóattu basait faribálla. Yar fore zaiyóre nizor fuain dóre yó adob ín cíkait faribálla Allah aññí onorá beggúnore toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin.